Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem le plat-agi, yetteffeɣ-d d aẓidan, ssarameɣ d la recette ara wen-id-ɛeǧben, qqimet did-i. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d le blanc de poulet akken i twalam, tidmarin-nni uyaziḍ. Ṭṭfeɣ lmeqli, xemmeɣ ciṭuḥ n zzit akked ciṭuḥ n wudi, xemmeɣ ciṭuḥ n zzit i wudi-nni ur yettciḍ ara wudi-nni. Dagi ad ǧǧeɣ ad qluɣ le blanc de poulet-agi, xemmeɣ-as ifelfel aberkan, ciṭuḥ n lmelḥ. Dagi ur t-nessewway ara irkelli alamma yewwa, kan akka i as-nexdem kan akka ciṭuḥ, axaṭer après ad t-nerr diɣenni ɣer lfuɣ ad ikemmel tiwwin. Hata dagi-nni, mi t-qelbeɣ lǧiha-nni nniḍen yewwa, nniɣ-d ur yewwi ara 100%. Dagi ṭṭfeɣ-d le plateau, xemmeɣ-as le papier cuisson i wakken ur yettciḍ ara, ur yettenṭaḍ ara le blanc de poulet-nni au fond de le plat-nni-nneɣ. Et lmeqli-nni toujours ur t-ssardeɣ ara, xedmeɣ-as nnefs tebṣelt akken i twalam, neɣ tibṣelt tamecṭuḥt. Dagi gezmeɣ ciṭuḥ ifelfel-nni n ṭerci azegzaw, ciṭ ifelfel-nni azeggaɣ n ṭerci. Dagi rniɣ-as tireɣlin, les champignons. Hatay dagi ad as-ḥekmeɣ i lgaz ad qlun s leɛqel, s leɛqel, akka i twalam. Ilaq ad as-nexdem ciṭuḥ n lxeḍra. Dagi ad as-rnuɣ les épices, ciṭuḥ n lmelḥ, ciṭuḥ ifelfel aberkan. Yetteffeɣ-d le plat d aẓidan, yernu mačči d ayen iweɛren. Atan akken twalam yesɛa lxeḍra. Dagi ad tuɣalem ad tqellum s leɛqel, s leɛqel, ḥekmut-as i lgaz. Dagi-nni rniɣ-as le curry, akken i twalam. Yettak-as lbenna d aẓidan. Mi twalam irkelli lxeḍra-nni-nwen tewwa, ad as-ternum dagi-nni la crème liquide neɣ la crème fraîche. Hatay as-d-txedmem une petite sauce, ad teǧǧem alamma twalam akkenni zuret, ad teǧǧem la crème-nni ad tettewwa alamma twalam akkenni zuret. Dagi-nni ad ɛeddiɣ ad ṭṭfeɣ akkagi-nni, ad smireɣ akkagi-nni sufella le blanc de poulet-nni, sufella ucebḥan-nni uyaziḍ. Ad as-ternum dagi-nni le fromage râpé, nekkini xedmeɣ mozzarella. Voilà, mi tsersem akk lxeḍra-nni sufella le blanc-nni de poulet, ad as-ternum akkagi le fromage sufella, ad terrem ar lfuɣ à 200 degrés, ad twalim mi yuɣal akk d azeggaɣ akk sufella yewwa. Ad t-id-tekksem. Dagi ad as-d-rnuɣ ciṭuḥ n rruz. Akken i twalam ṭṭfeɣ-d lkila, yiwet n lkila n rruz. Ad tt-ssirdeɣ mliḥ mliḥ, akken i twalam ssneɣ lɣama-nni. Xemmeɣ-as akkagi waḥed tlata iberdan, alamma twalam aman-nni mačči d icebḥanen. Hatay dagi-nni ṭṭfeɣ-d ciṭuḥ n wudi. Hatay akken i twalam xemmeɣ lkila-nni n rruz, nniɣ-d ilaq ad tessirdem akkenni waḥed deux, trois fois, alamma twalam aman-nni mačči d icebḥanen. Dagi ad teqlum ciṭuḥ rruz-nni. Ad as-ternum snat n lkilan n waman, n waman irekmen. Yiwet n lkila n rruz, snat n lkilat n waman irekmen. Dagi rniɣ-as ciṭuḥ, semḥut-iyi, sin iferrawen n rrend. Ad as-nernu ciṭuḥ n lmelḥ, ciṭuḥ ifelfel aberkan. Ad ken-id-smektiɣ, win ur yabonnin ara la chaîne, ad yabonni, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen, ɣef lpartaj-nwen akked les commentaires-nwen imelḥanen akka am kunwi. Hatay dagi-nni ad ɛeddiɣ ad rwiɣ kullec, ad ɛeddiɣ ad kkseɣ irkelli akk leryaf-nni, rruz-nni i ilesqen irkelli. Hatay dagi-nni ad ɛeddiɣ ad tt-ǧǧeɣ alamma d-terkem, akka i twalam akken kan ad d-yerkem. Ad s-tḥekmem i lgaz, nekki la plaque-inu xemmeɣ-tt akkenni numéro 4. Numéro 4 neɣ numéro 5, ad s-tḥekmem, ad tt-tɣelqem, ad s-tḥesbem à peu près 10 dqayeq. 10 dqayeq, dayen, ad seqfen akk waman-nni, dayen yewwa. Dagi ṭṭfeɣ-d le papier-nni absorbant, serseɣ-t akkenni sufella, akken ad d-yejbed akk aman-nni yellan di rruz. Ha-t-an akka i twalam, yetteffeɣ-d yiwen n rruz d aẓidan, yernu atan yiwet dqiqa ad t-id-teswejdemt, atan iruḥ aɛeqqa ar gma-s. Ha-t-ay bac ad t-id-xedmeɣ akked d le blanc de poulet-agi-nni. Akka i twalam, d le plat complet, yella rruz, le blanc de poulet-nni, lxeḍra. Nniɣ-d yetteffeɣ-d yiwen le plat, Allah ibarek, d aẓidan. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma teɛǧeb-awen-id, bien sûr, la recette-agi-nni, partagiwet-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen. Ma yebɣa uḥnin, tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen. Qqimet yid-i ad twalim les résultats, le plat-agi.